Le bruiteur. Le bruiteur est un personnage très étrange, muni de valises remplies d'objets mystérieux. Avec des gestes inhabituels, il recrée des sons qui ne sont plus du tout ce que l'on voit. Tenez, écoutez. Ça, c'est excellent. L'eau, par contre, on pourra peut-être... Ok, c'est bon. Tu peux me la graver, là? Ok. C'est bon. Jean, premier tir en l'air pour la sommation. Bougez! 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 C'est bon.